Khulumkha jotono, chwng tini abai khoroksa borokni kokno no salainai. O salni salsa swkang bono kebo sininai kwrwi. Bo boro tong, bini mung tamo, bahai khe tong. Phiyaba o salni ulo hasteni lukurok tei bono siniya kwrwi kha. Abo wngkha chini borom gwnang Sopon Debbarma tei bini sajwk Sumati Debbarma. Bini kami wngkha Donsora, Ambasa, Tripura. Salmari 15 tarik June, pha sal eba Sukrobar. Jora khogo eba gorio 3:30 eba damtham tamwi soti thamchi. Silchorni simi Agartala Badarghato kaisa train aba malkhung kolok phaiwi tongo. Train chaloknaini mung wngkha Sanjoy Chetri. O salo sapung watwi wajak, ha noromjak. Ambasa lai Mungia kamini stationo sogwi twtwi Ambasa tei Mungia kamini kwcharo. Train bisingo tongnai 26 passenger rok baksa kok salaijak, baksa rokojak, baksa manwi chalaijak, tei baksa thujak. Phiyaba bwskango lamao ha kakhlaiwi lama derajak kebo saimaya. O joraono salbrumni hai khe borom gwnang Sopon Debbarma tei bini sajwk Sumati Debbarma bolongo borokni nukhungni nangmani manwirok thumnani bagwi ongkhoro. Bwskango train lamao ha kakhlaijak tei lama derajak nugo. Aphuruno achomsa bini khao uansukma phaio, o train derakhai tamo wngno? O train tumung lamao derakha hwnkhe keboni yak chonai, keboni yakung chonai, keboni mokol koknai tei keboni langmao muktwi bai kungtwi bai wngnai hinwi. Aboni bagwi lama derajago sajwkni yak romwi damsa achugwi tongo. Biyang bwkhakni swkang train phaino hinwi. Damsa achukmani ulo Ambasa phaisingtwi train phaimani khorang khwnao. O train phaimani khorang khwnamani loge logeno sajwkni yakno romwi ayang phaisingo khaichigwi bo swkangwi thango. 1 kilometer swkangwi thamani ulo bini sakni kamchwlwino khugwi bini yago riwi bo yak pakogwi train no bwthakdi hinwi phunuk hor tongo. Bini langmani kokno, bini sajwkni langmani kokno uansukya karwi train no kai phainai kwbangma passenger rokni langmano banchinani bagwi bo chaitogwi tongo. Puila train chaloknai bono nugwi uanajago. Kobor da wngkha, kaham da wngkha, lama kwcharo bwchaui tongkha. Phiyaba ulo uansugo bwskango mungsa swkle wngkhwna hinwi. Paithago train no bwthagwi rio. Aphuruno borom gwnang Sopon Debbarma lam derajak bono phunugwi rio. Train ni passenger rok achomsa uanajak laio, lama kwcharo tangwi train bwthakha hinwi. Train to station ni simi se bwthago. O kokno ang satai kwlaio, o salo ang bo o train bisingo tongo. Aboni bagwi borom gwnang Sopon Debbarmano ang khulumung tei kha kuphur yapharo. Kebo ba phatar naharo, kebo ba phataro ongkhorwi thango. Abo hai patimungrok chwng tokeo simi se nugo. Phiya ba borom gwnang Sopon Debbarma abo mukthango chwngno khlai phunukha. O jorani simino, o salni simino Sopon Debbarmani langma swlaijagwi thangkha. Lukurok o salni simino Sopon Debbarmani mungno bolai sakha, bini samungno chajakkha, bini samungno nugwi kha bwchajakkha. Aphuruni simino Sopon Debbarmani mung lukurokni khugo khugo bolaijakkha. Kebo bai hino hero, kebo bai hino real hero, kebo bai hino super hero, kebo bai hino bini sakao Sri Krishna tongo, kebo bai hino bini sakao Jesus tongo. Mo news naidi, The Times of India. Mo news hinkhe Indian Express. Mo news hinkhe North East News. Mo comment naidi. Mo comment bo naidi. Mo comment bo naidi. Borom gwnang Sopon Debbarmano Songduk Hamkrai Tangkhoro sokat tei borom rijakkha. Tei chongkhleng thwngmung tei hukumu pandao bo bono ringwi sokat tei borom yapharjakkha. Ha kotorni kwbangma mung gwnang borokrok bono borom rio. Aphuruni simino hasteni juda juda thaio ba pandao bono borom rijago. O jorao Tripura hasteni probari borom gwnang Sunil Deodhar bo bo bai malaio tei bono khakchangma tei borom rio. उस दिन सुबह से इनके घर में खाना नहीं बना था, खाने के लिए कुछ नहीं था। रोज जंगलों में जाना, जंगलों में जाकर बाम्बू के शूट्स निकालकर, जब इन्होंने एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक काम किया। O jorani borom gwnang Chief Minister Shri Biplab Kumar Deb bono Assembly House o borom rinani tei sokat rinani hinwi saklaio. Paithago haste haphang bini samung kaham tei kha kuar tei kha kwrak ni samungno nugwi bono sebok rinani bagwi kok chaplaio tei paithago kaisa Youth Affairs and Sport bedago bono sebok rijago. Aphuruno bini khurio rangchakni makhlai kwlai phaio. Bono Rajasthanni kaisa Maharana Meher Foundation ni bwkhaktwi sokat rijago tei bini sajwk tei bono jono 1 lakh 1 taka khaiwi rang rijago. Kok Tripura channel ni malik borom gwnang Komol Koloi o patimungno twi kaisa chikonsa documentary swnamo. O video aswk khe naijakha, aswk khe naijakha, 9.8 million naijakha eba 98 lakh borok bai naijakha. Chikonsa documentary khai phunukmani yagulo Hindi, English tei Kokborok bai khai phunukmani yagulo wngya phano tabuk 9.8 million wngkha chini a video. Borom gwnang Sopon Debbarmani o patimungni simi chwng tamo swrwngwi man? Chwng swrwngwi mano kaham samung khaikhe hwnkhe bini bwthai kahamno mano hinwi. Borom gwnang Sopon Debbarma o salo o samung kaham tangmani bagwi hasteni lukurok tabukbo o kokno muitu narwgwi tongo. Abo kaisa laibuma wngwi thangkha tei komor liya, abo kwswng kwswng lukurokni khugo sajagwi thangsinai. O patimung borom gwnang Sopon Debbarmani mungno simi chugri liya, chini joto Tiprasa hodani mungno bo chugriwi rikha. Tiprasa bosong bigra phano kha kaham, maya gwnang, kha kuwar, buini bagwi kaham uansugo hinwi. Khao hamjakma tei khairokma phainani bagwi chini ri kaham, chum kaham, mwkhang naithok, sak naithok abo nangya. Soi soi chini khao kha kaham uansukma se nango. Abono chini borom gwnang Sopon Debbarma chwngno jotono phunugwi rikha.